Ai kardom jir puji pi pini puthat nang le tu aphan ningarong ningkang sama kardom pi pa jir thulo pit pini puthat nang le tu aphan KGAS Karbi Anglong Gospel Artist Society ahin benal de aphan puthat kardom pi pa jir lo neli labang so amelong rap nai phu laben puthat nang le tu aphan labang so atuki ben raje benal de aphan chiklang ben nili pepachin indun ji ning ke hang alam thekalelo nangli tuma phan apor ki me awar sai ki me ke long ahut nangli tum labang so ka chipatte long chipatte dun tha labang so chipatte nili tum pen ke paklang ko la thu long alun alam pen labang so pen nangli tum chipatte dun ikha nili tum nangli tum long labang so screen long ki pitang dulo labang so teng pen nangli tum lun on la ko parsuri labang so lun mang nangli tum chipatte idun bengon an parda me labang so lun thek thidet sita nili tum ahin pen ba nangli mithang aja kong pen nangli ning ki dog gospel alun nangi English Hindi Assamese lagali bonta Karbi Gospel Artist Society lo binawasi Karbi alun pen sinangli tum lun nangji labang so lun nangli tum kilun nun je phan men ka chit haban nam sika pharu hini nangli tum men chit thap nuni lapen nangli tum phan labang so hot lun kilun nangji audio along ke record tang lapen studio long ke record tang atum phan kali bonta nangli tum nun long lepin la studio long da nun long lepin la lun ke lun ning tung duk sita la bangso awar sai chu long lun thek theda da do phan bini nangli dom phan awar sai kimilo nangli dom la bangso lun long nangli tum chi pet te dun da me nangli ning ke dok lun si nangli tum lun ji ning hang pu sita ijir nangli tum la bangso video long nangli tum lun long ji bonta nili tum ke ki pi pon hala thuye lun lo onda lamang so lun hala thek theda sita nili iji ralu kilun nu jining hang bolo tang de lamang so video da nang kilu ik me sita me dona tum hala studio long ki record tang ting dun tanga alun se polun se video mangla lamang so long ke chipate dun long le det an parda me without music pensi nangli tum luning asiang seben sikil lun bang fansi nili tum akari without music pensi lunang bona music penang tum kilun long jike lake nangli tum aru achi kluni fight thongkep lo pen thongkep roi si suri ni rang kora pho ang dung kiti dai thor midi studium firalong midi studium along si nangli tuma phan pu thot halabang so dim lo ang dung kiti nang pachi patte dun thuji halabang so hud mesen arnamalam itum nong kachi thangklong reverend benting tiron senior pastor longdon baptist church alangli hin benido han missionar nama lamban piji lapen ongdung labang so hut Karbi Gospel Artist Society ongdung Karbi Gospel Artist Society bang trok kep so se get together ke do hut halabang so hut nilitum ongdung singer dak chitong dun kachitong ye do pigi la se nangli tum na me labang so hut nang chitong nun tha nangli do phanta phapon lo lun kar judunji aning ke dok atum lun kar judunji neta labang so lun lo arnama nong bithi dunje phanning ke hang atum nangli do phanta phapon rap bedla labang so hut singer kaprek singer gospel singer nangli tum ke theklong le pin singer ta theklong bo susana sara ronghang pi phanda nangli tum theklong bo muni sonteron labana parta me marson rongphar lason tak sunya hansepi Christina NTP lason tak si akaprek singer do pilang nilia menang khande delu ala su nang jitong nun jido pilang la si nilia menang khan thu elo de nangli tum ke nang jitong nun thu jida tha nili mi thang mata du ko he la si kasing hon korte la pining jiro tum nali tum labang so video mate labang so je patti dong si patti dun ikha la ke nili tum phan le alle gali bonda nangli tum phan si alle lo lapen labang so video nangli tum phan upload pilo pulo tang te mo sita nangli ji thek longbo lapen labang so dimbe nangli phan ko an nangrung pang tuji ma lagi nili ta jine monda arnam sinangli phan chinili choropik lo nangli tum phan putho labang solam the me pachini la penangli tum contact ji la ber ke tok ji screen long nangli tum thek longbo labang so contact number long nangli tum arjunon la pen labang so dim le video chelo ina kardom thank you